Anangwe, kamunautu, nzashoma Biblia zenu rero. Biblia ni neno la Mulungu linalofuata jinsi ya kuishi. Mahendo ga mitume ama 16 mstari wa 16 utamrongo mihaunambia. Paulo na Sila jela. Paulo na Sila ure manahubiri injili, manachemera pepo kwa zina la Yesu, mapepo ganambola, akongomana hola. Ela atwamuzuo marekala ure manahumira nguvu za kiza kwenda mambo gagagosi. Ikara mariona ano Paulo na Sila umanahumira tu zina la Yesu na mapepo ganambola. Makiona vibarua jao vinanongeka kwa sababu ure manakenga atu kuno makiria atu mapeni. Konejo machendangi zirafitina babo mwao muzi. Makiamba atuani anongi atuama nakenga atu manzo atuata mazirema na malafa mafunongere umuzi wakwehu na taasi ya kukumana abe mambo la kuko kure tania ya hundi bea hundi rosi kira vijo habwengano abomu we makiagwira Paulo na Sila makiagwira panguvu makiavula nguo makiatandika na midaka halafu managonya vijo machenda rusha jela chochumba kilicho ndani zaidi chenye kiza cha mgunguna makiafunga na nyugwe makiafungira kondani. Urofika usiku wa manane Paulo na Sila ure manavoya kuno manaimba mairaga sifa ama mairaga nguma. Owafungbangi ne marekala ure mamumo osini owere chaoni kusikiza. Gafula intiki anza kutetema. Misinjaro jela ikivoromoka. Ikigba. Zonyugwe marekala ure mafungirwa pia nazo zikikwa chakubwa. Yu ya murinzi wa rojela ariona miriango iwazi. Akianza kutetema malo achenda halo pangana malakuzilama. Do Paulo na Sila makipiga londo makiaba. Usizilage bule jele kana zetoroka hosini fuhaha. Achenda halata ende akahakikishe kala kama chimbirira. Achenda ona maha. Akigba maguluni mwao. Akiamba ni hendeze akuluangu ndo niokoke. Paulo na Sila makiamba. Maminigwa na Mulungu na wondokoka uwe hamwengana nyumbayo. Makiambiriza neno la Mulungu iye hamwengana osini marekala mo nyumbani mwao. Ni hayo tu.